Samuel khatna bung 31. Saul leh a tapate sihna. Huan Philistia miten Israelte a sual ua, Philistia mite apan Israelte a taikek ua, Gilboa tangah thah in a om zelzul uhi. Philistia miten Saul leh a tapate delhzui vengveng uh. Philistia miten Saul tapate Jonathan, Abinadab leh Melkisua a that uhi. Saul a nak sual mahmah ua, thalkap miten a kap khata ua, thalkap miten nasatakin a kap liam uhi. Huchiin Saul in a galvan tawipa kiangah, Na namsau dok inla, hon sun pailet in, huchilouin zaw hiai zeksumlouhte a hong pai ding ua, a hon sun pailet ding ua, hon bawl se kha ding uh, a chi hi. Himahleh a galvan tawipan a hih ut kei a lau mahmah ngala. Huaiziakin Saul in a namsau a la a, a bohkhum ta hi. A galvan tawipan Saul a si chih a theihin, aman leng a namsau a bohkhum sam ta a, a si khawm ta uh. Huchiin Saul, a tapa thumte, a galvan tawipa leh a mi tengteng huai ni mahin a si khawm vek uhi. Guam gal khat lama Israel mi omte leh Jordan gala omte Israel mite a taikek uh chih leh Saul leh a tapate a si uh chih a theih uh un khuate a pawtkhiaksan ua, a taimang ta uhi. Huchiin Philistia miten a voluh ta uhi. Huan hichi ahong hi a, zingsangin Philistiate a galthahte uh puansilh suahsak dingin a va pai uleh Saul leh a tapa thum Gilboa tanga si a va mu uhi. A lu a tan ua, a galvan suahkhiaksak ua, mite kiangah leh a mite inn ah a suah dingin a kim ua, Philistia mite gam tengah a khak uhi. Ashtoreth inn ah a galvan a koih ua, Bethsan kulhbang ah a luang a tak uhi. Jabes Gilead a omten Philistia miten Saul a bawldan uh thu a na zak un, mi hangsan tengteng a thou ua, zankhuain a pai ua, Saul luang leh a tapate luang Bethsan kulhbang apan a lakhia uh. Jabes a tung ua, huai ah a hal uhi. A guhte a la ua, Jabes ah sing nuai ah a vui ua, ni sagih sung an a ngawl uhi.